Bintunu de Donniassantu duamilla e dexesseti, beni benius a Noas in Curtzu. Alludu is novas de oi, Carbonia, incidenti mortali a is 6 merì in sa strada chi de Biddamassaja portat a Carbonia. Si funt stumbaus unu Fiat Doblò e unu tir, a tenni sa peus craramenti su ghidadori de sa machina, un'operaiu nasciu in Germania ma residenti in provincia de Bari, Domenico Gatti, noriu Mimo, corantacinc'annus, operaiu impignau in su cantieri ferroviariu de Biddamassaja chi fiat torrendi a s'hotel de Carbonia. S'autista invecis de su tir, un'automezu de is trasportus Lilliu chi tenit sei in Casteddu, scioccau ma is cunditzionis non funt partas preocupantis, is sucursus lompius a lestru no ant pòtziu fai nudda po Domenico Gatti. Portescusi po sa Renault 70 dipendentis funt in prus. E custu mengianu in Portovesme ci fiat un'adòbiu po cumprendi cali potzat essi su benidori. Sa Renault fait manutentzionis e is pulitzias in sa centrali Enel, sa timoria est su pagamentu de sa cassa integratzioni. Un'àtera crisi chi po su Sulcis si ndi fut pòtziu fai de mancu. Masainas, unu percursu de atualizatzioni de cussus chi funt is princìpius autonomìsticus de sa Sardigna. Est custu su tema de sa dì aparixau de s'assessorau a sa cultura de su Comunu de Masainas. In is ùrtimus annus nant cun fortza e torrendi su discursu de s'autonomia de sa Sardigna. Si fueddat de is orìginis e de su svilupu de su percursu identitàriu sardu, torrendi a pigai sa scena de su mundu polìticu ma fintzas in campu culturali e linguìsticu. De custu su tema Sa die ogna die, po fueddai, po si cunfrontai. S'inghitzat a is 10 cun s'introdusidura e is salurus de Ilaria Portas, assessori a sa cultura de su Comunu de Masainas, e de Giuseppe Marco Dessena, assessori de sa Pùblica Istrutzioni, Benis Culturalis, Informatzioni, Spetàculu e Sport po sa Regioni Sarda. A pustis at a fueddai Giampaolo Salice, docenti de Storia Moderna de s'Universidadi de Casteddu, chi at a atobiai is classes sa de cuatru e sa de cincu de is liceus. Atòbiu obertu aundi s'at a fueddai de s'importu de sa stòria po cumprendi is scenàrius globalis, fintzas cussus negativus chi pertocant sa Sardigna de aiseu e di oi. A is cincu, autonomia e identidadi. Salurus de su sìndigu de Masainas Ivo Melis e atòbiu cun su pùblicu intra su professori Giampaolo Salice e s'antropòlogo de de s'Universidadi de Casteddu Francesco Bachis. Aparixat su giornalista Marco Corrias. Andaus a Igrèsias, torrat sa domu de su cinema. S'est giai cumprèndiu in is diis de su cinema de su Mediterràneu fatu in custu tempus passau. Sa domu at a tenni una sala asula cun duxentusetanta postus, duncas po is films commercialis, e un'atra cun cincuanta postus po is films prus impegnaus po su Cineforum. Sa domu de su cinema nascit cun un'acòrdiu intra s'Arci e su Comunu de Igrèsias. A s'assòtziu duncas est stètiu donada sa gestioni de sa strutura culturali chi s'agatat intra is vias Deledda e Cattaneo. Una manera fintzas po arremonai e po allogai su patrimòniu culturali de sa citadi gràtzias a su materiali giai possèdiu de de s'Arci, unu patrimòniu de documentàrius a pitzus de sa Sardigna, de su traballu e de is temas sòcius culturalis de sa citadi ma fintzas de su territòriu e de sa Sardigna. Ma nci at essi fintzas unu progetu po apompiai e po aparixai video intervistas a minadoris, messajus, insegnantis e cali chi siat pressoni tenit cosa de contai. Andaus a Nuxis, oi su comunu de su Sulcis de Bàsciu fait sessant'annus, sessant'annus de autonomia, aici custu mengianu est stètiu custa est stètia custa ricorrenza afestara in su centru sociali. Su comunu de Nuxis at tentu s'autonomia su binti de Donniassantu millenoixentus cincuantaseti, fintzas a intzandus fiat fratzioni de su comunu de Santadi. In su millenoixentussessantacuatru, cun lei regionali numeru dexesseti, fut lòmpia a su comunu de Nuxis fintzas sa fratzioni de Acuagadda chi fintzas a intzandus fiat fratzioni de su comunu de Narcau. S'amministratzioni custu mengianu at atobiau is citadinus, is scolas, is assòtzius e fiant cumbiraus fintzas is sìndigus bècius de su comunu impari a is sìndigus in càrriga de is comunus de Santadi, Sa Baronia e de Narcau. Carbònia, S'amministratzioni comunali fait scì ca in sa dì de crasi a is cincu de merì nc'est sa segunda cunvocatzioni po su mundu sportivu citadinu. A cunvocai s'atobiu est Valerio Piria, assessori a su sport. Prus che totu s'at a fueddai de sa gestioni de is impiantus sportivus de propiedadi comunali. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in curtzu de oi, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.